Deus qui errantibus, ut in viam possint redire, veritatis tuae lumen ostendis, da cunctis qui Christiana professione censentur, et illa res puerae quae huic inimica sunt nomini, et ea quae sunt apta sectari.